Diphu ahithi kekrongput alangroi kache-orthipji aphan derdelo. Ingdeng 11 KSYC amahang kethek arni katalondunji aphan Howraghat Regional Council atum ta chesikponbomlo. Non malom BJP kalidet amat sang papilongledet pu alamkhe aphuthak MB Chairman A Hanse pen lamklar kachipi. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Diphu ahithi kekrongput alangroi along hithi ari kedo arat atum keter ke-er ahormu kevardam thip ajok kache-orthipji aphan derdelo. Lapen langroi ari kedam anta angnim anghong chechak un-e tanglo. Diphu ahithi kapamatponji aphan kuti kuti atangka khoros ponsi langroi langjeng pen danglok tovar lapen street light amei pakarponsi Diphu ahithi penang an alon padoponlo. Setame isi ningduk dam meme abangke penang an kulat kebi atum lapen langroi ari kedo atum matha kachikirla dun thekthedet ajok Diphu aroi araje palangno pondaklo. Jo padap langroi along keter ke-er ahormu kevardam thip ajoine nonke lang keter athai kave langroi anta kache-orthipji angrengsi dokoklo. Lahai ajoine pensi aningkanvang ta Diphu ahithi lang kanglum pen jokdundedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Diphu ahithi kapachingthurji lapen kapamatponji aphan penang an bor-ipon. Bonta kalana atum pen danglok langroi ari kedo arat atum lapen kulat kebi atum kaselet kacheton rapet ajok nonke langroi araje palangno pondak. La-anchot ta kali, langroi ari kejui damji pu anta nonke kedam hai abang ave. Athe malomso arjap damther anta angnim anghong do-un-e. Lasi lapuson keklem atum aphan arpu kedo atum ri tarle pen ingsai pon nangji. Lapen labangso langroi along lapuson kapater longledetji aphan sodak hukum piponsi CCTV tame bipon nangji. Kali pulote kevangjilang arni lapuson kapasa-ur asai choklem bompo. News report, Longsuda Rengti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Dokmoka Rasinja Aklam along ingdeng 11 Karbi Student and Youth Council asong amahang kethek arni katalon ponji ahut kachetongdun pen alir alon kipidunji aphan KSYC Howraghat Regional Council atum pen kachopha pon. KSYC Tiripi Amei atum kapinkhat ateng pen KSYC Howraghat Regional Council atum penta ingdeng 11 Karbi Students and Youth Council amahang kethek arni katalondunji aphan Dongmukak Rasinja Aklam Sports Complex along chesik chedang ponbomlo. Laso ajok Howraghat Regional Council keparlo angkang along kedo-an Area Council along klembangphu bangpi atum an aphanta halabangso arni kachetongdun rapetji aphan KSYC amaiphu Longsuda Ringleng ahin pen kachopha padopon. Labangso arni katalon ponji adim kapatini damji aphan kedamtang Phaikuni niphai 11 arni KSYC Tiripi Amei akongchunbang Bipul Tisso lapen dunmaiphu Sanjoy Timung atum kelang chari damji aphan Dongmukak Rasinja Aklam along an humri damsi adim aklong patini tekanglo. Tiripi ahin pen nangpinkhat pon ateng pen penang ingdeng 11 amahang kethek, KSYC amahang kethek arni a-regional tin si chepati pon rani pu ateng pen nelitum Howraghat Regional Council ahin pen Rasinja Aklam, Jutang Aklam alongsi kepati ponji aphan itum chesik chedang pon tanglo. Lapen itum almost 90% complete lo chesik chedang abang. Lapen la pining aningkan Rasinja Aklam along patiji labangso amahang kethek arni abang ning arong meme khangjangji. Lapen penang an itum dak lunkan pen chenglo kaprek kaprek tame itum theklong lapen penang an khai lam ki jutang jubat kachinghon alam tame itum chethan ponji. Lasi labangso arni kadokave la Howraghat Regional Council along kapuri, nelitum a-jurisdiction along kapuri an kadokave a-students na youths atum aphanta nelitum Howraghat Regional Council ahin pen choningrilo, kadokave ta labangso amei along ardi nangpidunpetji aphansi nelitum choningrilo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom Karbi Anglong arlo penang an news channel along akejoi pen keron asang BJP kalidet amat sang nangpapilongledet pu Rashmi Terangpi pen akoi kevan alam ke ahok kali. Rashmi Terangpi ke ration card amatsi ave. Lasi card kave ajoksi kipiponpe pusi kedamtang Phaikuni niphai 10 arni Augustine Hanse pen lamklar chipipon. Kedamtang Phaikuni niphai nerkep arni Rongpangbong along kedo a-LAMPS along akejoi pen keduk kelak arat atum aphan akejoi pen sang keron pon ahut inut Roshmi Terangpi aphan sang kipi ponpedet pu alam pen ajok penang an hur chodutlo. Halapu dealer Ashok Roy ahin pen setame Minority Board Chairman Augustine Hanse si nangkepapi longle pusi akoi piponlo. Bangso aputhak kedamtang Phaikuni niphai kep arni pherangke amei pha ponsi lamklar chipipon. Bangso ahut Minority Board Chairman Augustine Hanse kaningje pon ateng ke Roshmi Terangpi ke ration card amatsi ave. Laso ajoksi sang kipi ponpe. Athe lake ration card kedo atum aphan ansi sang pipon chotji. Lasi lapuson thangbak be alam pen akoi kevan arat abang ke chokche pusi pherangke athengno ningje pon. Pini neli lamklar mate neli puthot press meet atum aphan kachehang nangkok abang ke alam abang lapu henlo, kedamtang tarik nerkep, Cyclone 11, 2011, Rongpangbong along inut Ashok Roy dealer alangli lamsang kipi along neli as a chairman pen neli chetongdunlo. Lapen neli logot doctor atum dolo, lapen dealer atum ta dothailo. Lasi halabangso adim neli langdunlo je lake kedamtang card asang pibomlo, setame card asang, card dolo atum abang sang kelongdun phore titi. Kisuman atum card avepin atum jaborojosti pen kachohangdun ason thekdun longlo. Lasi neli labangso arni pulo register check dunlo, pen register along theklonglo amuk Roshmi Terangpi, wife of Rensing Tisso, Rongpangbong. Alangli ladak nelitum along BPL along lapen AAY along setame alangli card ave. Amatsi labangso arni abang ke card kave atum aphansi sang kipi, alangli abang ke jaborojosti si tamane sang long nangji. Amatsi ahoklo neli pulo je card kave atum ke dak ke sang longdunde. Lasi nang card ave apot labangso sang nangliphan nangpi thekthe pu abang ke neli ahin pen pudaklo. Lasi ladak dothulang puthot meeting sitting along nelitum aphan nongno kibipon ta thekpon longlo. Je amuk nelitum 20 nong Baithalangso nelitum local MLA Rupsing Teron aphan setame alanglitum amei meeting along amen akur kehangpon. Lapen local MAC Sangpi Rina Terangpi aphan ta alangliphan ta nongno kehangpon do. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Ingdeng krephli Rukasen College, JS Academy, KB Junior College, Icon Junior College lapen Global Junior College atum chelang rapet pen Volongkom Aji United Karbi Club along Karbi Freshers cum Social Meet kapadopon. Kedamtang Phaikuni niphai kre-isi arni Volongkom Aji United Karbi Club along Humpho College, jasemet Rukasen College, Icon Junior College, KB Junior College, Global Junior College lapen JS Junior College atum chelang rapetsi ingdeng krephli Karbi Freshers cum Social Meet amei padopon. Mei along Rukasen College Karbi Students Union Body ameiphu Ruby Singnar kacharipon amei along Langpher Constituency MAC Ramsing Timung, abarim UPLA akongchunbang Longki Bey, abarim UPLA ameiphu Vilesli Terang, Bakalia Municipal Board ameiphu Hemsing Teron, KSA ameiphu Samson Teron, tokbang Khoyasing Hanse, Rukasen College along abarim lo charli atum lapen prekjam a-college penta chetongdun rinti. Pini labangso amei along abarim UPLA asong akongchunbang Longki Bey ahin penta lo kacharli a-osomar atum lo kacharli pen kopipi ale kedoji lapen khei aphan kosonsi kacherapdun thekji aputhak than pare tekang. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun MAC Ramsing Timung pen lamthe kejaipon ateng ke lo ke anuttin ta charlivek nangji. Athe lo kacharli henlo khei amoi arbunglo. Lapen lo kacharli tanglo apot sorkar avoreng long nangpo pu kalidet nangji. Athe sorkar avoreng ke phan isi mate phan hini ansi longdun chotji. Phan 77 atum ke longdunde. Lasi voreng kachuri kali, voreng kipithuji aphansi matha nangji. Lapen kacharli ahut pensi job oriented si charli nangji pusi MAC Ramsing Timung ahin penta ove kimi lo kacharli a-osomar atum aphan than paredun. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.